Bon bini un bia mas hunto ku nos den Tres Or ku Gina, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin hunto ku nos señor Agustin Diaz Junior, pa su bon amigunan manera nos aki den Tres Or ku Gino, Tinchi. E ta bai, nos ta bai papia kuné riba desaroyonan interesante den nos haf. Manera tur hende podi ser por a tuma nota di dje gobierno a bisa ku haf tin ku bai bira e di dos, e desaroyo di haf tin ku bai bira e di dos pilar ekonómiko fuerte di Kòrsou. Despues di turismo naturalmente ku manera nos sa ta hopi desaroyá enormemente último añanan. I naturalmente tambe nos ta bai papia kuné over di desaroyonan na CDM Holding. Señor Diaz ta direktor di CDM Holding i bou di CDM Holding ta kai e dòk maatschappij ku tin e kompania hulandes Damen segun mi ku ta bezig ta eksplotá eseinan. Nos ta bai papia riba tur eseinan pa tur nan haña un mihó bista di kiko ta bai bira tur e desaroyonan kuminsá bai bira di dos pilar ekonómiko fuerte di Kòrsou. Tinchi, si mi ta mag nima bo asina, danki di ta huntu ku nos. Bon bini. Danki Gino, ta un placer. Pa tur hende ku no sa ken ta Agustin Diaz Junior, trabou ku bo ta hasi, ken bo ta, un tiki bo background, splika nos. Mi ta bin for di un famia humilde, tin dos ruman, nos ta tres ruman, un ruman homber un ruman muher serka. Kasá ku dos yu, trahando hopi aña kaba den sektor maritimo. I for di bisa kasi tres aña pasá kaba di regreso bek mi kontribuyendo atrobe pa desaroyo di nos mesun isla. Mi tabata tin na total kasi diesun aña afó trahando banda di e diesunnan ku mi a studia na Hulanda. Mi tin diesun aña tambe ku mi a traha den region despues di mi temporada trahando aki na Kòrsou lokalmente pa kompania di tou. Region ta hopi interesá ainda den nos desaroyonan di af. Mi ta kòrda ku ántes mi ta tin basta kontakto ku bo, bo ta indiká mi ku ey region ta sigui nos desaroyonan akinan hopi djaseca. E ta asina ainda? Sigur no. Si? Si, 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 klaro, klaro. Nos ta mirando un di dos oportunidat pa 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 laga nos bisa desaroyonan di haf ku e desaroyo di Guyana ku Suriname awor aki nan tin mas barkunan ta biniendo ta bai bini den den nos region anto riba esei e plannan ku konhuntamente ku nos otro stakeholdersnan den haf nos lo ke bai kapitalisa riba riba esei. Anke desaroyo na Suriname So, segun e minister Cooper tabata ta recientemente na Surinam, e ta forma parti tin manera un summit einan relaciona cu e desaroyonan cu ta bay bini cu zeta etcetera, exploracion di zeta. Anto el a bisa, el a ofrece no, pasobra Corsou tin hopi facilidadnan caba cu nan por haci uso di dje, ke mende e ta cosnan echt tangibel cu nos por bay traha riba dje. No, no, terecht, pasobra e prome liñanan ey ta importante. Pa riba nivel di gobierno nan wordo tira. E mensahe cu Minister Cooper a hiba durante su ultimo bishita na Surinam ta cu Corsou no t'ey pa bay competi cu Surinam cu Guyana pero mas bien pa nos complementa e desaroyo cu tin haciendo uso di infrastructuranan existente cu Corsou tin. Un desaroyo y un maneho ya pa hopi aña caba hopi dedica riba e sector di oil and gas caminda cu agencia Dammers a bin ta haci masha bon trabou atraves di añanan caba treciendo tur e boorscheepnan e drillshipsnan na Caracas Bay Boca Samí. Mende bo tin un duana, un inmigracion. Ku tambe ta kompletamente ingewerkt den riba e sistema ei. Pero ban awor aki ku e desaroyo di Suriname na Suriname i Guyana kaminda ku pa por duna servisio na tur e kantidat di e plataformanan ku ta bai bini, kada un plataforma tin mester di entre ocho ku diesdos offshore supply vessel ku ta pone ku para binti trinta. E ora bo papia di plataforma kende boorplatform. Boorplatformnan, si, korekto. E konan ku ta bai eksplorá azeta nan. Si, FPSO nan ta yama nan, Floating Production Storage and Offloading, esei ta e unidatnan grandi ku ta bai bini. Kada un di nan tin mester di barkunan mas chikitu pa por yuda suministrá nan ku supply. piesa i tambe crew, entre otro rescue, rescue boat, emergency boat, kesei no. Comestibel. Comestibel. Combustibel. Combustibel. I tur ta bai tin mester di tin nan base di di servisio i tambe un dock pa nan bai dock kada tantu aña. Ok. Te ora nan ta bin e parti interesante di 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 Kòrsou. Nos nos ubikashon geográfiko semper tabata ta unu hopi stratégiko. I awor aki nan teniendo e e assetnan di un dock, ku ta e dock di mas grandi den e region aki, ku esun di mas, esun promé yamá pa por bai kapitalisá riba e kantidat di barkunan ku lo bai bini. Awor nan mi tabata menshoná e kantidat di ocho pa diesdos pa kada di e bortoren di nan, na binti trinta kalkulá ku ta bai tin entre mas o ménos shen sesenta di e Offshore supply vessels. E tipo di di barconan aki ta barconan un tiki mas grandi cu un towboat pa duna bo un un indicacion ta kico nos ta bezig ta haci riba dje. Anteori nan un un dock, bon infrastructura di bo docknan y un bon un dock bon operando, dunando bon servicio, calidad di servicio. E prijs di Kòrsou semper tabata ta un prijs mas haltu ku den region, pero bo tabata tin e garantia ku bo ta haña un bon bon servisio. Dus tur eseinan ta ta puntonan ku nos ta trahando riba dje awor pa na momento ku binti trinta yega Kòrsou hasiendo uso di di dòk komo un un bouwsteen pa nos por kapitalisá i trese mas tráfiko marítimo den haf di Kòrsou, kaminda no únikamente un kompania ku ta un operadó di dòk, sino e spin-off ku ta bai krea pa tur e otro kontratistanan lokal den haf. E ora nan esei ta konta tambe pa e landlordnan, CPA, Two Base i CDM Holding. I pa nos por tin krea mas espasio, pasobra nos sa ku tin un defisiensia awor aki nan òf un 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 límite na e kantidat di espasio den den haf. Na aña 2024, na momento ku Hulanda bini a proponé e groeifonds pa por a bini ku ideanan, plannan pa por a bini na remarke na Groeifonds e tempo ta 300 miyon euro. Dus ora bo tende e kantidat di bedragennan ei bo ta bisa hey esaki mester bo tin ku bini ku un plan grandi pa bo por bini na remarke na mi ta kere nan a pone un limite tambe ku e proyekto mester ta minimo di ekis kantidat di miyon. Te ora nan nos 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 bista a kai riba e bahia di Buska Bai. Ok. Anto nan nos a a yama primeramente Buska Bai NV. Bo tin e parti di Buska Bai NV ku ta un un entidat di gobièrnu, bo tin e bahia di Buska, ta dos kos separá, nan ta asi. Pero huntu ku Buska Bai i tambe Damen nos a sinta na mesa huntu bo a kiko nos bo hasi ku e trasnan ku e bahia por ta pasobra. Bo tin un espacio hopi grandi nanan sin sa bon kiko lo bai hasi kuné den futuro na momento ku e asfalt mer wordo e porkeria ku tin den dje wordo kaba di wordo limpiá. Esei tambe nan ta bezig kuné no? Esei Buska Bai ta bezig kuné nan ta un par di aña mas por bai pero e produkto asfalt den e mer ta nan ta usa jet un di e jettynan di two base. Pa via di un barco e wordo exporta. Anto e conexion fisico entre two base cu dock, esey asfalt lake recovery ta bay tin mester di dje pa un dos y dos aña y mei mas. Asfalt lake recovery ta esun cu ta ora e limpia e asfalt. Esun cu ta procesa e asfalt, anto prepare pa e exportacion. Esey tin di haber cu e busca bay NV. Corecto, corecto, corecto. Pero nan e konekshon físiko ei nan no sa ku pa entre awor aki ku dos aña i mei, aki dos aña i mei e konekshon físiko ei nan, e jettynan ku tin einan no tin un uso dediká mas pa nan. Ayora einan nos a pensa di pa ban bèk na ochenta aña pasá na momento ku e konekshon ei no ta tei, bo ta bolbe habri e bahia. Di buska bai pa tráfiko marítimo. Laga nos para ketu un ratu. Na unda e área di buska bai ta bai? Na unda e ta? P'e nan por imaginá nan mes, visualisá nan mes ongeveer. Bo sa, e manera Mi tambe tende e nòmber semper, pero na unda e ta keda? E ta pa e manera di mas fásil pa splik'é ta bo pensa riba Rustenburg. E veld di bala ku tin ei, e kaya ku ta pasa ei tras ora bo kue den direkshon di bai te na entrada di refineria den Embastad. Henter e kaya ei, henter e kayanan ei ta pegá, ta mará na e asfaltmer. E asfaltmer ta konektá ku e bahia. E bahia. Anto, pero awor e ta será. Awor e ta será físikamente. Dor di un konekshon entre Tubeis i Dok. Bo tin un brug ku ta e parti kaminda ku bo ta krusa di Dokweg yega na Damen. Esei esei lo keda logikamente. Ta e intenshon mi a bisa pa habri bai. Si, bo ta papiando di Rustenburg einan, awor ku bo ta na Dokweg aki ban. Un área masha grandi. Un área hopi grandi. Enter e bahia ta representá un, si bo kohe haf kompleto, ta 30% di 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 loke ta bahia di Santa Ana. Ah, ok. Enorme. Ta un área, e ta un área enorme ku na e momentonan aki no tin no tin uso marítimo p'e i nos entre e tres kompanianan ku tin ku tin kosta den e bahia ta tur bes buska bai NV ku Sedia Molding. Dos aña pasá nos a laga hasi investigashonnan preliminar pa nos sa di kiko suela ta konsistí di dje, pa nos sa ku si por bager. Si ta klip tin of si ta slip pa bo sa ta den ki ordo di grandura di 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 nos ta papiando y nos ta probecha tambe hasi pa hasi un estudio di verontraining como bisa di medio ambiente cuanto di contaminacion cuanto contamina e bahia ta. Anto nan a bin sali na kla ku tin sinkuenta sentimeter di zeta riba e fondo di laman den e bahia ku logikamente bo tin ku limpi'é pa bo por remediá bo biodiversidat den e bahia i trese biodiversidat bèk den e bahia. Ta esei Buska Bai ku Asphalt Lake Recovery ta bezig kuné? Esei no? No, bo tin Buska Bai NV ku ta atendé ku Asfaltmer. Anto banda di Asfaltmer tin Banda di Asfaltmer den e bahia den e bahia tambe tin kontaminashon. Oh, ya. Anto enanan tin tin solushon, logikamente solushon ei ta kosta sèn. Ya. Nos ta konsiente di esei, di e embergadura, pero nos ta nos ta nos ta konvensí di ku awor aki nan mirando e desaroyonan mundial pa ku medio ambiente, tur hende nos ta piensa di ban ban green i nos awor aki ku ta den e posishon pa por a lo ménos Ban ban purba kuminsá ku e parti di remediashon di bo medio medio ambiente. Anto uno bes esei logra, mi ta kere sobrá desaroyo marítimo lo bini práktikamente hopi outomátiko. Pasobra bo ta bai krea un espasio adishonal grandi pa operashon i un diversifikashon di bo ekonomia. Ku lo bai stimulá bo desaroyo ekonómiko tambe di di pais. Anto nos haña sosten hopi bon di di gobièrnu tambe. Si bo a firma poko di enei un òf a saka un landsbesluit, no? E landsbesluit a keda entregá siman pasá, mi ta ekiboká. Esei ta pa un? Esei ta pa no pa kreashon di e Programmatische Maritieme Tafel. Okay. E ta un mesa pro, pa, un mesa marítimo kaminda ku stakeholdersnan den den haf i tambe huntu ku gobièrnu i tambe sektor privá bou di representashon di Curaçao Maritime Association. Okay. Huntu di un forma programátiko nos bai koordiná tur lokualnan ku tin ku sosodé pa nos por logra e lokualnan ku nos ke ban hasi ku ta dos trayekto. E promé trayekto ta e parti di e remediashon di bo medio ambiente i ta p'esei tin tambe e kuater ministerionan prinsipal pa por stimulá e tumamentu di desishon i pone ku e vergunningnan ta bai wòrdu agilisá ku ta Ministerio di Ekonomia ku ta karga e voorzitterschap di e steering committee na nòmber di gobièrnu. Bo tin Algemene Zaken, VVRP ku GMN. GMN. Medio ambiente natural. Steering, si, korekto. Den e steering committee na nomber di gobièrnu bo dje bo tin e werkgroep ku ta konsistí di CD Molding ku tin e voorzitterschap di e werkgroep, Two Base, Buska Bai NV, CPA. i tambe CIMAR, ku ta e Curaçao Maritime Association. I kada un di e ministerionan ei tambe tin un representante di nan den den e grupo. No tin intenshon pa e grupo, e werkgroep bai bai reuní bon bon na bon bon papia bon forma bisá popularmente bisá pa loko. Nos ke reuní anto hak knopen door. No reuní pa reuní. No reuní pa reuní. Reuní no tula anto despues nan no ta pasa. Nos sa kiko e meta ta, nos sa ke desaroyo den region ta bai e ta bai e no ta bai warda riba riba nos tur ku ta sinta akinan ta reuní. E e bahia, no únikamente bahia, pasobra Kòrsou tur bes ku CPA nan tin infrastrukturanan eksistente, nos sa tambe dor di bon relashon i komunikashon ku nos tin entre nos ku na tur bes ku CPA tambe tin desaroyonan andando pa por akapará parti dje merkado ku ta bai wòrdu generá for di Suriname ku Guyana. I mas liénan kuminsá, mas mas tantu e spin-off ta bai ta pa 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 nos isla. I pa e otro proyektonan ku nos tur ta kohe nan tene, ku ta sa ki ta di nos, sa ki ta di bo, ki ta di mi, pero ta ta e isla ta wòrdu poní riba merkado pa nos por generá un desaroyo. Akinan pa hendenan por visualisá un tiki, akinan ta akinan ta dòk. Esei ta dòk, si, korekto. Tur e kos ta veld en lèn, ta tabata awa ántes, no? Tabata awa antes menos e parti kaminda ku bo tin Baydok, de Beatrixdok, tabata un isla, no tabata tin niun konekshon ku tera. Anto akinan ta, einan ta e asfaltmer? Esaki ta e asfaltmer, esaki ta e bahia di Buska, mi bisa Buska Bai. Si. Bo tin. Kende ta, kinan bo ta splika no? Esaki ta e e e e. E kaya ku ta. E kaya ku ta bai dòk, ku ta bisa ku ta keda. Si, korekto. Esaki no ta habri. Anto e ora e ta será tur aki nan asina ke bai e ta será. Ora e tin ku bai habié. Korekto, korekto. Intenshon ta pa e parti aki, e dos dijknan ku bo ta mira ei meimei dje dos strepi koranan. Si. I nan lo tin ku bira i ora nan e entrada. Habié. Si. Kende aki nan nos ta limpiando e asfalt mera, pero aki den nan tambe tin un tiki zeta ainda bo ta bisa ku tin ku limpia. Den fondo di laman tin zeta. Si. Anto e studionan ku tin ku bai wòrdu hasi awor akinanan, promé ku aña ki bòlta, mi a komprendé ku esei pa novèmber lo por bira posibel. Tin ku bai definí ta kiko òf kon tin ku trata e zeta ku ta mesklá ku salpeter. I tambe wak ku si e lagnan bou di dje por wòrdu usá pa rediseñá bo infrastruktura. Si tin mester di kabi yena despues ku saka sushi den buska den asfalt mer ku si por kabi yené i bo ta drecha bo bo infrastruktura. Kinan bo tin e parti di di two base, two base kinan nan tin un water intake importante pa nan planta di awa, esei tambe ta un parti di e studionan ku ta bai wòrdu hasi awor aki ku na momento ku krea akinan un fasilidat di di kada. Kon e water intake lo tin ku bai wòrdu adaptá. Ya, bo komprende. Si, pasobra nan ta, so bo tin akinan bo tin Aqualectra, segun mi tòg? E generatornan di Aqualectra, si, korekto. Pero nan ta bai traha un tambe tòg, na riba tereno di. Nan ta bezig, nan ta bezig na two base. Si. E parti ku ta regardá e mesa marítimo, ku ta e kordinashon di e proyektonan relatá na e bahia. Si. Tur sobrá un kompania ta mantené nan mes Nan mes responsabilidatnan. Outoridat, nan responsabilidatnan. Sí. Pero riba e konekshon aki bo tin pipanan di di diesel ku ta bai ku ta bai di refineria yega te na generatornan di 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 Aqualectra riba Dokweg, bo tin kabel di koriente. Dus esei ta e e estudionan ku tin ku bai wòrdu hasi, e engineering partnan ku tin ku bai wòrdu hasi kon si nos bai a hasi e kos aki kon E konekshonnan ei tin ku wòrdu desviá pa por logra ke e bahia por habri. Sí, sí, no amo, hopi trabou, trabou grandi. Trabou grandi, hendenan tin hende ta bagatelisá e embergadura, manera mi a bisa awor ta kosta hopi sèn, tin ta e nat droom, bo sa, pero nos tin ku, nos tin ku, ami ta kere firmemente den ku den e potenshal dje dje bahia mirando e desaroyo den region. Ante dijknan atrobe. Si, korekto, korekto. Ma kinan awor kinan bo tin un bon bista para for di area di asfalt, mi ta mira kinan bo tin hopi asfalt, hopi bieu, si. Awor. E potrei ku nos a mira wei, bo a mira ku e kos kuminsá klara un tiki kaba. Korekto, korekto. Pasobra nan tin hopi aña bezig kaba. E parti interesante ta ku. E kos ki ta un tipi stookolie ta, no? Un tiki tipi asfalt. Diferente, diferente kos, asfalt, bo tin residunan di kerosin ku a wòrdu di stòrt. Antes. Antes aki den, dus tin hopi aña andando kaba i ta un par di aña mas falta ku ta kai pareu ku e desaroyo ku ta duna nos e tempu sufisiente pa por hasi lokual ku nos ke hasi i ta kla pa e prepará pa e desaroyo den region. Kuantu aña? Tres aña asina pa prepará pa despues nos ta. E parti di e medio ambiente di e sanashon di e bahia depende di e di nos di nos tomanan di desishon i logikamente e parti finansiero tambe kon e e e sosten lo bai bira ku nos ta wak ku si ta algu ku lo por bai logra pasobra nos por tin tur e informashonnan pero bèrdat ta ku e ta bai rekerí di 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 hopi Hopi sèn. Hopi sèn. Pa bo por logra e parti. Pero ora e tin ku bini di inisiativanan privá tambe, no? E parti di remediashon di ambiente. Esei ta gobierno. Nos ta, nos lo bai aserká diferente instanshanan di gobierno, no únikamente lokal, sino di Hulanda i di Europa tambe. Pasobra e kontaminashon aki bo por yam'el un milieuramp, mi mi kon. Kolega di buska bai NV semper ta bisa ku ta un milieuramp e kos aki ta. Dus no ta unikamente nos komo Kòrsou ta esnan promé yamá pa limpi'é anto desaroy'é. Dus nos ke ban traha riba e wederopbouw di e área. Anto ku e approach ei. Nos ke ban aserká Hulanda i Europa pa por hasié. Ta durante di Segunda Guera Mundial e aliadonan a okashoná òf a krea e asfaltmeer einan. Ku te di djawe nos a sinti e impaktonan ambiental di dje. Anto e parti ei ora nan di desaroyo ekonómiko einan sí bo por bai ña bo ku invershonnan di privá i tambe di sektor kaminda ku e bahia pa grandi ke ta mustra ora bo papia di desaroyonan marítimo den region di repente e bahia por kai chikí. Bo komprende? Aden e e e nos tin ku pensa den grandi anto sigui soña anto kere ku nos ta bai logr'é i nos ta awor ku loke nos ta hasiendo nos ta antisipando riba lokual ku ta bai bin preparando p'e. Ja, ja. Ok. Bo menciona den esey cu for cuminsamentu bo menciona cu CDM e e dock e ta un bouwsteen. Con ta ke desaroyo na dock pa tin cosnan alentador tambe tumando lugar einan cu bo ta bisa epa e ta echt un base solido pa nos por cuminsa y sigui? Sigur, sigur. Na binti binti dos CDM a firma a firma e Amended Concession Agreement ku Damen. Damen. Ku tabata ta in place for di 2017, pero na 2022 a firma pa e próksimo 25 añanan den un Amended Concession Agreement. Pareu a bini tambe e sosten di 20 miyon euro. Kaminda ku e nos ta yama esei e promé fase di e capex investeringnan ku ta den un fase ora ku nan ku nos ta kabando ku e proyektonan di invershon ei. E promé fase ei a enserá kambio di bo dock pumpnan. Nos a pasa den e promé dos añanan ta papia hopi riba dock pump. E pumpnan di Baydock no tabata funciona mas, ta tin pumpnan extern cu a wordo poni den Baydock pa por haci trabou. Bo sistema electrico di hoogspanning tambe a wordo cambia. Edificionan di e trafo, e trafohuisnan a wordo drecha tambe. Nos haciendo prome ehercicionan nos a bin Logra hasi tambe, logra tin un bon bista tambe ta kiko mas ta falta pa bo por kaba di pone e e dòk bèk kaminda ke mester ta. Den e promé fase ta tin tambe kambio di un kran na Bay-Dok. Kran shete dos siman pasá a wòrdu desmantelá riba e potrèt aki. Kasualmente bo ta mir'el patras ei. Esun patras ei, si. Ta bai bini na fin di aña ke e kran nobo ta yega. Ta un kran di un marka aleman di Liebherr. Durante e promé kuartal di aña binti 27 e kran ei mester ta operashonal na Bay-Dok. Anto pa e Capex, lo nos bisa 2.0 manera nos ta yam'el, di dos buelta, e nan nos ta bai kaba di remodel, kaba di di kumpra kuater kran, drecha bo kadenan, pasobra e kadenan tambe ta hopi deteriorá. Si, si. Ku e tambe ta hopi sèn, no? Hopi invershon. Si, hopi invershon. Esei ta un parti hopi grandi di henter e scoping ku nos a laga hasi tambe kaba. Bo tin e edificionan, e werkplaatsnan, warehousenan, pa storage nan, locationsnan ku tambe ta hopi hopi decaí. Ta ta hende tin ta traha einan tambe. Dus eseinan ta partinan urgente ku den e di dos fase ku nan mesora lo mester bai wòrdu aangepakt. I ora bo kaba di hasi e di dos buelta di invershonnan aki lo bo ta bai tin yor na un dòk Ku ta bek den manera ke mester ta. Manera ku na añanan 70 despues ku a kaba di traha a dòk, bo ta tin un dòk den region super deluxe. Na e altura nos ke yega ku e orinanan e dòk lo bai atraé, mi no a bisa orinanan, e kantidat di barkunan ku ta bai tin den region. Juist. Enton e ora esei ta bira e katalisadó pa plannan pa sigui desaroyá den e haf di Kòrsou. Exactamente. Diferente aktividatnan. Juist. E invershonnan ku CDM ta hasi no ta pa stimulá e negoshi di un kompania so. Nos ta invertí den infrastruktura di Kòrsou, ongeacht e operator ku tin, hasiendo uso di e infrastruktura ei. Pa stimulá e orinanan pa generá mas tráfiko marítimo pa pa Kòrsou. Nan ta mirando kaba un oumento? Boso ta haña? Nan ta mirando oumento kaba, sí, pero den e kantidat di e tipo di barkunan ku ta yegando awor aki nan pa por service e plataformanan. Esei bo ta mira mas i mas i sin ku mi mes a para ketu na esei, den hopi di e potretnan aéreo ku nos Nos ta nos ta saka bo ta mira berdad ku e dòk ta kada ratu tin e tipo di offshore supply vessels ei tin òf barkunan ku ta trahando operando na Guyana ku Suriname. Great, great. Kende nan sa di nos nan e kaminda pa Kòrsou un tiki kaba. Exactamente, exactamente. Kende segun nan tambe ta desaroyá nos mester prepará pa nos tambe por duna mas i mihó servisio na nan. Sí, sí. Dus Nan ta bira yorná na nos potencial clientenan, no unicamente e operadornan di tipo di barconan ei, sino tambe e shore basenan cu tin na Suriname cu Guyana, cu ta e basenan cu tin na tera. Caminda e barconan constantemente ta pendel bai bin, pero na momento cu nan tin cu bai un dry dock, nan tin cu bandona nan area. Anto e nan ta caminda cu e ora Corsou por support e e desaroyo ei. Juist. Okay, okay, Of e operashon ei. Ban bek na e plannan pa futuro, e e e area. Buska, kinan bo ta bunita portret di bo aki ku nos gobernador. Sí, sí, el a bin bishita, e tambe a bin bishita un par di tempu pasá, bin wak e desaroyonan. Bini ku su kabinet pa nos mas o menos indik'é ta kiko ta e plannan. Sí. E vision. Na e momento ei, segun mi ainda e landsbesluit tabata ta ter discussie. Anto gobernador tabata kier a bin tuma nota e mes i ku su kabinet over di ta kiko e ta kiko nos ta ban hasi una bes ku e landsbesluit ta. Great. Ta papiando ke mester habri e bahia atrobe pa trafiko maritimo. Mi sa ku no tin desishon ainda, ta wòrdu un mari tin tafel, wòrdu traha riba e plannan, pero tòg bo por indiká manera potensialmente ki tipo di aktividatnan asina e ora ta bini, ki tipo di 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 negoshi, ki tipo di mi sa ku ta aktividat industrial, kiko asina nos por nos por imaginá nos mes ku potensialmente lo bai bini aki un par di aña. na na aktividatnan den e área ei? Ke nos por ima. Bo bisa bonded, bonded storage, kaminda bo tin loodsnan kaminda ku kompanianan di barku por warda kabel. Tin barkunan kabelleggers ku tambe ta aktivo den region ku tambe ya kaba a aserká nos pa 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 espasio òf interes pa despues di 2029. Bo tin fabrikasje ku ta konstrukshon, bo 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 imaginá bo mes konstrukshon di di barkunan chikitu, small craft. Nos tin algu asina kaba toh? Tin tin diferente, pero no e parti di workboat, nos ta papia di di werkboat. Esainan ta mas luxury no? Mas mas zeilboat, tipo kos asina. Bo por traha riba e parti di bo supply chain, bo tin spare parts nan ku mester wòrdu almasená. Tin lugánan na Kòrsou kaba tin esei, pero bo tin ku pensa den un skala mas grandi. Un crew change center tambe na e momentonan aki, tantu na two base. Como cu na CDM bo tin como se yama bisa man camp. Man camp si. Caminda cu trahadornan djafo ta bin keda na momento cu tin proyectonan grandi cu bo tin cu manda busca trahadornan djafo. Si nos expande esey considerando tambe e crew change nan cu lo tin cu bay tuma lugar den futuro tambe ta un un actividad un actividad cu nos ta mira cu lo por bay bira posibel. Tin diferente actividad. Tin un tempo ta papia cuenti cu companianan pa traha beton of traha plachinan di beton prefab tipo di cos. Tur eseinan tambe ta ta potencialnan ainda of? Tur loke ta tur loke ta genera carga y consecuentemente tambe yori nan trafico maritimo tur ta. Tur ta potencial, proyectonan potencial pa por bini na remarke pa un espacio den e. Pero ora ta, ora ta iniciativanan particularnan ta bira ora. Exactamente, exactamente. Ora esey ta bira, ora e gobierno ta dis cu e su companianan, e e team ta keda facilita, facilita, facilita. Correcto, correcto. Como como landlord. Como landlord. Esey ta bira e e funcion di di cada un di nos. Cu e responsabilidad mantene riba cada area. Pero trahando hunto si. Si. Mas y mas hunto. Si. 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 Ultimo bo ta tin bishita tambe di e secretario di estado di Hulanda. E tambe bai ta tira un bista. Ta dal un buelta den haf. Correcto. El a keda, ke bo bisa? El a laga, el a keda, e impresion ke el a haña tabata positivo? Hopi positivo. Obviamente e ta bisa tambe ku no ta Hulanda so tin ku bai karga e parti di support. Esei Minister Cooper tambe a a elaborá riba esei. Ta huntu nos tin ku bai hasié i nos ta konvensí ku nos ta bai sali afó. Esei ta lokual ku e e mensahe ku a sali for di e bishita di Staatssecretaris. Segun mi ta wòrdu aki den luna di augustus aki na Hulanda nan ta kaba di definí e parti di landenpakket. Kon ta bai Si ta sigui, kon ta bai sigui, kesei no. Pa e wòrdu meegenomen den begroting di binti 27 bai dilanti. Anto nos ta pendiente di e outcome di esei. Pa ku e proyektonan, no únikamente di Buska Bai, pero tur e otronan ku a hasi petishon. Pero pa kuminsamentu, pa kuminsá ku e limpiesa tambe mi ta kere despues un ayuda di nan tambe lo ta. Segun mi nan tin un kaminda un tiki un responsabilidat tambe banda nan. No, totalmente, totalmente. Si, si, si. Pero di gobierno di di Kòrsou nos tin tambe bon bon support. Ta kere ku huntu lokalmente mes e prome fase nos ta nos por keda kla ku esei. E prome di estudionan ku falta si pa nos por tin un bista kla. Kiko ta bay bira precies e ora cu mas exactitud e e envergadura den cuanto en cuanto como bisa e inversion cu ta bay tin mester. Anto con precies tin cu bay hacer. Bo ta bin cu un plan a base di e resultadonan di e estudionan cu tin cu bay wordo haci den e proximo lunanan. Ora bo a habri e bahia no, e dijknan ey cu bo kita nan etcetera bo habri bahia, pero eynan no tin cierto piernan cu jetty cu pone di di two-base tambe cu nan mester bay? Si korekto. Si. Ta e dos jettynan, bo tin jetty 11 ku ta un jetty ku pa hopi aña kaba no ta den uso dor di su. Tin un si ku nan a drecha tok resientemente òf nan ta bai drecha? Nan a drecha jetty òf tabata mi sa ku nan a kaba òf sigui kuné. Tabata ta tabata falta di hasi mantenshonnan e jetty number dies kaminda ku Asphalt Lake Recovery ta hasiendo uso di di esei. Esei ta na? Esaki ta esei jet dies esaki diesun ta esun. Esei na esaki bo ta bisa hopi tempu no den uso pero si segun mi e dies segun mi nan hasta saka manera un un filmpje promoshonal bisa ku nan ta derchando etcetera. Pasobra entre awoki ku fin di binti binti ocho Bo tin riba tereno di CD Molding un planta di biodiesel. Ta wòrdu manehá dor di Energies NV. Ta intenshon pa nan pasa un pipa. Mira riba e tankinan aki. Sí. Pasa un pipa binti aki. Ok. Pa durante dos aña nan por hasi uso di e jetty pa por eksportá diesel limpi. Oh, ok. Nan ta importá feedstock. Di Sur Amerika. Nan ta blend e aki riba e tereno di CDM Holding i eksportá e produkto final e ora nan ku ta un diesel limpi. Tur esaki ta CDM Holding? Korekto, korekto, korekto. Pero na momento ku nos logra habri esaki, anto ora nan e barku ku tin ku normalmente ta mara aki ta mara den serka nan dirèkt. Sí, aki nan por pasa, pues esaki ta keda, pero aki nan sí por pasa. Juist, korekto. Ja, ja, ja. Bueno, esei ta e, esei ta e intenshon. Anto, asina bo ta keda, tur kaminda ku tin área bo por keda krea desaroyo, desaroyo. Bo por mira asina aki, bo ta, tur bes ta pèrdè e dos jettynan aki, si bo splika asina ei, pero a kambio di esei nan ta bai haña yor henter e área, parti paden dje bahia, kaminda ku nan lo por bai Ricibi barco tambe. Aki nan sa ta kibra dai ke esai nan si aya banda nan si nan ta keda. No sobra sobra tur cos ta keda si. Sobra si tur cos ta keda. Ok ento ora bo kabi limpia esaki bo ta haña tur esaki tambe seka. Esei ta e parti esei ta un un slapende reus. Si. Nos por mirele como un parti depende con bo interpreta e cos no pasobra awendia bo tin cu wak bon. Den momento di ki bo ta limpia bo asfalt mer, bo ta deshasí di kontaminashon, Despues bo ta ban desaroy'é. Despues bo ta wak, sí. Despues bo ta mira kon presis bo ta tene kuenta ku tur lokual ku tin ku tene kuenta kuné. I e bahia tambe meskos. Den momento di ki nan ta bisa bo ku bo piska ki den e piská ku bo piska, mihó bo no pensa mes di kome. Bo komprendé? Pero na momento ku bo hasi e sanering. Ku tempu, ya, por ta e situashon ei ta kambia. Juist. Por bira un proyekto piloto tambe. Sí. Bahia di Santa Ana no tin e e problema aki awor ki pasobra Bahia di Santa Ana ta habrí kaba pa pa Korekto. laman. Sí. Pero no ta no nos niun no tin duda ku Bahia di Santa Ana tambe Tin lo poko tin slep ei bou nan. Slep, sí. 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 Oké. Esei nan tur ta. Anto e konosementu ku nos ta atkerí ku e proyekto aki ta algu ku por ser riba su mes tambe bo por bai eksportá despues. Eksaktamente, eksaktamente. Pasobra segun bo ta bezig bo ta siña. Bo ta siña, ey, no, asina aki, no, otro, no, mi no sa asina aki. Ta un proseso ta. Un proseso. Ya, oke, oke, oke. E ta un proseso ku por bai fungi manera mi a bisa komo piloto pa e otro areanan di kontaminashon ku tin tambe den haf, aunke mi sa ku. Tur bes CPA tambe ta bezig ta haciendo nan estudionan. Sí. Dus tin esfuerso pa por Sí. sanea e, e contaminacion cu tin, cu ta, cu ta necesario. Juist. Esei ta e parti eigenlijk mas importante cu locual ta bay cuminsa cune. Juist. Awor cu tin e alanta e mesa maritima etcetera esei ta e prome parti cu ta bay cuminsa move riba dje. Okay. Nos ta tin un tempu, nos ta hañando poko ayuda di Port of Rotterdam, nan tambe ta envolví di un manera of otro of esei si no ta parti mas? No, te ainda kuminsá den e parti aki, no. Kisas por disi den futuro. Indirektamente bo tin na tu base un kolega ku ta uitgeleend for di Port of Rotterdam. Ja. I e ta un di e proménan ku nos a aserká. Nos a aserká tur bes, pero e meneer di Port of Rotterdam a bini. Oké. E di ku nos laga nos ban wak kon si nos por realisá esaki. I dentro di un siman despues ku e tabata serka nos na kantoor, el a bini pa bisa ku tur bes ta para ta sostené e idea. Anto fo'i djei e promé, promé ke esei eigenlijk, nos a bishita havenmeester. Sí. Marlon Laroche. Sí. Nos a puntra havenmeester ki hubo di e, e plannan aki, ku si eliminá e, e dos dijknan aki. Sí. Ku si tin barkunan por drenta, anto ki tamaño di barku. Anto su kontesta tabata ku tur barku ku ta fit den Baydok, ku ta un barku manera Freewinds asina ei, lo por tin un impreshon, un barku manera grandura di Freewinds asina ei lo por drenta fasilmente den den bahia. Ok, ok. E kosnan sigui bai despues nos tin wak nos a hasi ku brug. Esei ta un di e limitashonnan ku tin pa ku tambe pa barkunan pa bini dòk. Hopi dje barkunan ku ta para na Caracas Bay ku tin e toren ku ta bai laire pa motibu di e limitashon di brug nan no por drenta. Mi sa ku tin esfuersonan di e grupo di dama nan wòrdu aki pa wak ku si por trese un. Un dje krannan grandi kaminda ku e toren ei por wòrdu baha temporalmente ku e barkunan por drenta bini. Por drenta? Bin dòk, si. Sak'é bèk pone su, bai Caracas bai bèk kuné pone su toren. Juist. E ta sigui su kaminda. Si. Esei lo ta, esei lo ta algu tremendo. Ok, ok. Tin algu ku nos a lubidá? Segun nos a papia riba henter e desaroyo? No, mi ta kere ku gran parti ta ta esei. Sí. Awor ki kasualmente bo ta mira barkunan di turista Sí. ku ta forma gran parti awor ki nan nan turismo ta forma gran parti di òf ta e pilar ekonómiko na e momentonan aki. Mi ta kere nos ta pará awor aki na un un momento kaminda ku nos por ban forma parti di e transishon òf e desaroyo den den e region. Den region, Anto kapitalisá riba esei pa. Krea un pilar ekonómiko grandi mas, diferente spin-off, hopi spin-off. Eksaktamente, eksaktamente. Osea, manera refineria ta nifiká ántes pa nos, un pilar ekonómiko grandi, hopi spin-off rondó dje. Servisionan finansiero internashonal, tur tipo di servisio di offshore, etcetera. Sí, por ta, mi no sa, den tempo di refineria tabata ta un, bisa, e huevo di oro. Sí. Mi ta bisa ultimo mi a tende na na Bullenbaai, berdad. Señor Newton tabata bisa ku mayoria di nan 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 interesadonan ta interesado den Bullenbaai. Pero henter e operashon entre Emmastad ku Bullenbaai tabata ta booming. Sí. Den e orde van grootte ei mi no sa ku nos lo bai yega. Pero. Pero bo tin ku mira asina ku nos ta pida pida chikitu. Sí. Partí pero pero tòg huntu. Sí. Den e den riba e isla chikitu aki. Dus ta huntu nos tin ku ban hasié. Korekto. I ta esei ta e meta tambe di kreashon di e mesa programátiko ei. Juist. Nos purba di laga nos alineá tur nos esfuersonan pa realisá e desaroyo rondó di e área di Buska Bai. Di Buska Bai, si. Buska Bai spesífiko. Spesífiko Buska Bai. Pasobra pa e desaroyo di haf esei ta Curaçao Port Authority ta enkargá ku e parti ei. Dus e e afspraken e tur ta duidelijk así. I pero kaminda ku kaminda ku por, kaminda ku por duna un granito semper. Ku e konosementu, eksperensha, relashonnan semper nos ta nos ta interkambiá hopi sí ku otro. Hopi bon. Danki di ta huntu ku nos. Danki na bo Gino. Plaser semper. Danki na informashonnan. Y asina nos yega na final di otro Tres Ora cu Gino. Nos ta tin hunto cu nos awe señor Agustin Diaz Junior, director di CDM Holding. Nos a papia over di un tiki di desaroyo di di dock, pero tambe e desaroyo na cu tin cu bay bini den area di Buscabay, e area e parti cu ta bay cuminsa cu awor aki sania, limpia y despues tambe e ora e siguiente step pa wak con ta bini mas trafico maritimo atrobe den area di Buscabay. i bini ku mas aktividat tambe ekonómiko den e área. Tin ku bira un pilá ekonómiko importante pa nos aki na Kòrsou. Danki ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.